HEIROK Part 1 da Leiba Palem Panthou Village Level Federation VLF ka Khutsamnaraga Econetwork MANIPUR ga LOINANA HEIROK-WANGJING River Asi Part 1 ki area ASIDAGI MAKHATANA SENGBA HOUKHRE Turel SENGBA ga mari LOINANA Econetwork MANIPUR ki President Sintangamba Laishram na haikibada Turel gi ichel asi aduki matik fibam charaktaba yum-yumdagi puthorakpa amot akai sing turel da haitarakpa masina maram oiraga ising asi mosilakpadagi sizinnaba yadabagi fibam da laktuna maik matai chelaklaga leinatina kaya sandoraknaba maram ama oirakpadagi Manipur State Rural Livelihood Mission gi makhada semgatliba self-help group singna punsilaga semliba Village Level Federation mapung oina Palem Panthou VLF na chawba thodang lobiraga Econetwork Manipur ga Khutsamnaraga ngasigi Turel SENGBA asi pangthokpani hairi HEIROK Part 1 की एरिया से दमो कोई सेंगबा होजबनी तोरेन की इचेल से अदुकी मतिक फिबम चारक्तबा युम दगी थोलपा मोरकाई सिंग तोरेन दा हाइदरकपा मसिना मरम मोरकांदा इसिंग मोसललकपा सिनबा यादबगी फिबम दा लाकपा मयिक मताई चेलागा लेना तिना संदरोकनबा मरम अमा ओरकपदगी लाइब्रेरीबा मणिपुर स्टेट रूरल लाइवलीहुड मिशन की मखादा सेंगत पिरिबा सेल्फ ग्रुप सिंगना पुंजलगा सेमलिबा विलेज लेवल फेडरेशन मपुंगोइना पलेम पंथौ भेलेपना चौबा थौदांग लौबिरकांदा इकोनेटवर्क मणिपुर गा खुसमनरगा ngasi koi toren sengbagi thabo se chathajabani miyamnasu toren sengbagi thabo se mapoina mateng pangbiu makhatana su koi leptana toren asi sengjaki gani toren asi kanna bhona budai koi khudimaki thodang lei ising aphaba ising ohenba lunan be ising am ohelakanda mayik matai chendaba leina tina chendaba koi thakpa chaba sina bada nungai ga ising am ohenbada koi khudimaki thodang lominarasi miyam su wakhal tabirakanda morakai sing toren da langthokpagi mota yum da mafam chana thambirakanda door to door collection lakpada markai sing hapiu torenda langthokpana isana isagi sing motion jarakan isana manghan janabagi wakholo do thadok piu ai wapam thamja HEIROK Part 1 SIG sing amadi Palem Panthou PLF ka Eco Network Manipur ga khusamnaduna HEIROK turel LOINANA thamnabagi damakta khutsamnaraga sengdokpagi thabak ngasi jathare matungdasu phathaudi tawbidanaba langthokpana ising molhanbadagi isingdagi laina tina kaya sandokpuna jiba sing punamak mangbatak nabi mathak orakpana